Ног цард, ног фатертӕ рагӕй кӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты, уыцы хӕдзӕрттӕ райстой дыууын дыууӕ адӕймаджы. Уыдон Уыдон сидзӕр сывӕллӕттӕ ӕмӕ йӕ бинонтӕ цавӕр цавӕрдӕр аххосӕгты тыххӕй чи фӕиппӕрд, ахӕмтӕ. Фатерты дӕгъӕлтӕ райсгӕйӕ сӕм цы ӕнкъарӕнтӕ уыд, уый базыдтой ме мкусджытӕ. Къорнаты Владимирӕн йӕ цинӕн кӕрон нӕй, хи хӕдзар йӕ сӕйрагдӕр бӕллиц уыд, ӕмӕ ныр йӕ къухы бафтыд, радтой йын ног фатеры дӕгъӕлтӕ. Цы уавӕрты цӕрдзӕн нырӕй фӕстӕмӕ, уыдонмӕ дӕр ӕркаст, йӕ зӕрдӕмӕ цӕуынц. Я очень сильно удивлен, приятно удивлен такому ремонту, такой квартире в целом с таким видом. Прям очень меня удивило. Оправдались ожидания вполне и даже больше. Ног фатерты дӕгъӕлтӕ райстой дыууын дыууӕ адӕймаджы. Уыдон сты сидзӕр сывӕллӕттӕ ӕмӕ йӕхи бинонтӕй цавӕрдӕр аххосӕгты тыххӕй чи фӕиппӕрд, ахӕмтӕ. Цӕрӕнуӕтты фӕзуат у 33 квадратон метрӕй уӕлӕмӕ. Ремонт обязательно должен быть. То есть можно зайти в эту квартиру и уже спокойно начать жить в ней, строить какие-то планы дальнейшие, семейные, ну, так скажем. Это очень важное событие, наверное, в жизни каждого человека, в принципе, а тем более такой категории незащищенной, как дети-сироты. Афӕдзы кӕронмӕ ма сӕ ног фатерты къӕсӕрӕй бакъахдзӕф кӕндзысты 14 адӕймаджы. Сидзӕр сывӕллӕттӕ ӕмӕ йӕхи бинонтӕй цавӕрдӕр аххосӕгты тыххӕй чи фӕиппӕрд, уыдонӕн фарон балхӕдтой 75 фатеры 125 милуан сомӕн. Ацы аз балхӕнынвӕнд кӕнынц ноджы фылдӕр цӕрӕнуӕттӕ. Дзӕдзойты Фатимӕ, Козаты Валерия, Ирыстоны хабӕрттӕ.